turagushimiye muri kano gatondo mu masaha ya saa sita. Reka tugushimire wakoranye natwe, wakoranye n'ibibondo kuva mu gatondo. Ibyo byose turabigushimiye. Mana yacu muhabwe icubahiro. Mana nziza, mana nzima, mana ngororotse. Iyo twagira uyu mugigwa nuko abana batangura kwiga na muri kino kigo twarabakwereka mana, babanza kwiragiza ijambo ryawe, tukabasomera ijambo ryawe, tukababwira ingingo ngenderwako z'ibyawe mwami, kuko ntawe kwisunze yikoreye amaboko. Nico gituma iyo aba bana baje gutangura mana tugakuragiza. Rero umusozi Kabezi muri Fondation, reka ndakwereke umuyobozi hamwe n'abigisha b'aba bana kugira mana bazovuga amahoro, bazoba amahoro. Umurongozi tumusereye azogira amagara neza, azogire ibikorwa byiza, azoruhuka nawe. Abigisha bamufasha n'abandi bakora ibikorwa bitandukanye muri kino kigo bose ndabasereye mwami, ahubwo bazobigishe n'ibyawe kugira bazoba abahizi uzobukoze mwami. Mwami mana nkiri hano imbere zawe irukiro, ndasengeye aba bana mana bavuye mu miryango itandukanye, ariko ndakwinginze uzobane nabo kuri uyu musozi ahantu bazogubwe neza. Abana bazohakirire amadayimoni, abana bazokira indwara zitandukanye, abana tubasabira ubwenge, ariko na cyane cyane tubasabira ubwenge bwawe bwo mu ijuru. Wejeje kubaha ubwenge uzobahe n'ubumenyi, kugira amana ababyeyi baduhaye abana babo, ababyeyi bazogira umunezero igihe abana bazotaha, kuko bazoba batahanye amanota meza. Rero abana turabasengeye bazomererwe neza, bazogwaragurike, uzubarinde, uzubane nabo umurango mw'ijoro, uzobukoze mana. Nabo turabasengeye uko babikoze kose, nabo bahezagire ubahereze umugisha. Turasabye umutekano mwami kandi zose mu kigo, aba bana bose, abadakanura neza, abadakanura, abakanura bose kugira bazoba amahoro, uzuba umutekano. Turasengeye papa Fondation udufasha, turamusereye kwirukiro ahakura, nazimwe arihanirwa kudufasha, azokwame vyuzuye, azokwame afata mu mugongo muri ibikorwa dukora mwami. Nabuka muyikomezi kubwira umukomezi nanjye akomeze, nanjye akomeze ibibondo uzobukoze mana. Urakoze kw'ibyo mana yacu, ubana natwe muri byose, mu izina rya Yesu Kristo, amen.